Ma che c'è? Non ti rendi conto di niente? Oh, guarda, ma fai gattare che ha già il fucco! Ma che cosa hai visto? Un attimo che vola! Ma cosa hai visto? Olaf! Ti giuro, non so che cosa... Cosa hai visto? Bigfoot! Ma che cosa hai visto? Ma cosa l'avete fatto vedere? A te! Uscia! Esci dalla tua tonda! Mi hai innamorato di Cecilia, tu! Ma che cattice, amor! Ma sei ubriaco, allora! Ne so ubriacata, donna! Quanto è buono l'odore delle corna! Stefano, adesso io ti faccio vedere i video! Ok, fammi vedere i video! Ma tu sei un c***o che ridi, Stefano! Minchia, tra poco ti faccio di tipo! Secondo te io sono fuori di melone? Amore, sì! Qualcuno mi parte un melone, mamma! Caccio il spacco! Io ti faccio vedere io che c***o hai fatto, va bene? Adesso te lo faccio vedere io che c***o hai fatto, non che io sono pazzo! Oh, te te lo faccio! Te lo faccio! Te lo faccio! Te lo faccio! Te lo faccio vedere! Te lo faccio vedere! Te lo faccio lì! Allora, però, calma... Calma che cosa, Stefano? Io sono impazzita! Non mi dire di stare calma che io sono calma! Ho capito, calma, ma non mi buttare addosso le cose con violenza che sai che a me... Ah, non c'ho getta cosa in gol, mamma! Sono morto! Però calma, non mi toccare, non mi fare le cose con violenza, in questo modo qua... Non mi toccare con violenza! Mamma! Mamma! Facci sveglia! Che posso portarle fuori? Ma perché sempre questa? Perché così è... Perché sempre questa? Delucidaci con questa grande tronzata, ya! In qualche modo è... non lo so, mi sono... Perché le rose sono rosse, il mare è blu e il fucca non mi piace più! Attivo quando sei fuori casa, quando sei a casa... Allora, o mi fai sentire il video... Stefano! ...o mi fai sentire il video o parli tu come al solito! Ah, oh! Ma vado ronggato! E a me non ha pianto nessuno quando me ne sono andata! Te credo, perché sai, a pezze li avrai presi! Conoscendo... A pezze li ho presi Stefano! Qualcuno gli dica che sta cacando fuori dal matè! È pato o cazzo! Non lo so cosa avrai fatto con questo! L'avrai sistemato in tre secondi! Io ho un carattere molto diverso dal tuo! Io li ho sistemati in tre secondi! Vogliamo provare a fare un record e vedere come ti sistema in un secondo! Perché io sto male! Io sono... Tu starai anche male! Ma io sono in c***o nero! E lei incazzata bianca! Scusa... Allora, mi hai già interrotto mentre... Mentre sto guardando! Alessia, levatemi il tuo computer a mano! C***o spacchiamo! Allora, sono... Bella patata! Sono io! Bella patata! Non è lei! Hai capito? No, che qua! L'unica patatona sono io! Interno è una patata e patatina... Bella patata! Sono io! Minchia ti frigo come una patatina! Che carolina! Come mi chiami tu? Tata! Da? Vi viene da? Viene da patata! Ma come chiediamo? Ma Aiz come lo chiama? Ello! Eri tutto tu Stefano! Ero tutto io? Sì! Sei contento? Tenti giornali erano tutto io! Guarda me ne vado, sennò faccio capesalo! Ma che c***o ridi! Sono stata male! E' buona per chi! Ma non capisci tu! Tu non stai capendo niente! Tata vieni qua! No, non ci vengo! Vieni qua! Ma che non ci vengo! Ha detto... No! Ecco mi arrivo! Ti do un bacio sul coso! L'hai fatto tutto tu! Guardali! Stanno lì quei video! Ale, ma mi stavo domandando! Ma te c***o ti confio? E' molto niente! Vi hai sbagliato! Ne hai più tutto! E' patata! E sto integri! A me bascaravano più! Terrutto! Adesso guardo tutto, però calmati ti prego! Non mi dire che devo stare calma! Calmati! Eh! Adesso guardo tutto, calmati! Io sono calma! Ma tu lo stai capendo! Cosa devo capire! Io torno a Roma da sola! E ti lascio qui! E tanto in su! E tanto in giù! E in Sardegna ci rimani tu! Mi viene da ridere perché mi ricordo quando ho fatto quella cosa là e mi viene da ridere che è buona te! A me mi cascano le braccia! A me mi casca le braccia di tutto! E mi cascano pure le palle! Non mi poteva dare fastidio? E' normale secondo te? Sapendo chi sono no, però... Ma io non so più chi sei! Chi sei? Anna non lo sa! Però il presto lo scoprirà! E poi a Roma da sola tornerà! 15 giorni attaccata a una ragazza Stefano! Non è comprensibile! Che stai dicendo? Era la mia compagna di banca! Ma mi sta piano il culo con banca e banca! E adesso devo banca! Calma, ti mettiti qua! Ti prego! Stefano, non mi devo calmare! Se mi dici di nuovo che devo stare calma, mantenetemi! MANTENETEMI! Qui c'è la parte dove fate il bagno insieme, dove l'abbracci... Non ho niente da dire! Ma io l'ammesso! Che ti abbia fatto soffrire così tanto! Mi dispiace veramente tanto! Ma tanto tanto! Che ti abbia fatto soffrire così tanto! Ma tanto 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 tanto! Tanto tanto! Ma l'ho già detto tanto! Mamma, è vero? Si capisce? Si chiarisce! Ah, pangula! E comunque questa pittinatura... Mi fa divina! Mi fa divina! Andiamo adersi! Ma che no? Sì! Ma che no! Grazie a tutti.